Dèní nø October 12 nì, 2008 nøng íe. Dèní Bangkok wamà gvdø̀ng taq vl we Rvwàng cèrì oqà wa boy washì nø angpv́npv̀n yadø dvgø dvcø mò we v̄le. Vshaq pùng yajòng shari oqà wa boy lìpùng rvtø̀ pà ngò nø Gvray Gvsvng kaq svng oqà wa boy wàìe. Nøngmaq taq oqà wa we mvcøn a lì lùng rvt nø Gvray Gvsvng vtv́ngshaq nø yoe, Gvray Gvsvng vtv́ngshaq dvbùe wa kà íe. Gvray Gvsvng í zìe. Dèní høqshaq mònggàng rvgaq taq nø mvgvm màshvla we vsvng wa dv̀nzø̀ng we ínìgø Gvray Gvsvng í kà mvngéò lòng nø Gvray Gvsvng í nøt vwvngshìlv́m rvtø̀. Taipa taq wa dø tiqdvchá ให้โอกาส แก้ตัวใหม่ wa dø tiqdvchá í Gvray Gvsvng í nøngmaq svng แก้ตัว washìlv́m rvtø̀ èzí rvt nø kàngé vdu gø svng Gvray Gvsvng í kà mvngéò lòng íe. vdènǿng Bangkok yv́ng èv̀lnøng we vdè dvcì Rvwàng cèrì nvng oqà wa boy wa lon bøshà rvt nø tv́ngshaq nø shø̀nlv́m dvbùlv́m íá mì. Vrá nvpnøng 2009 nøng taq gø vrá yadøni nøt shø̀mshø̀m pè Gvray Gvsvng kaq oqà wa we boy taq vrá laq gø mì pàmvràe.